Маршалла ду шуьга, хьоме дешархой. Де дика хуьлда шу. Вай урокан тема ю доккха элп яздаран бакъонаш а, дош сехьадаккхар а. Оьрсийн маттахь правописание заглавной буквы и перенос слова. ХӀокху урокехь вай дуьйцур ду маца дуьллу предложенехь доккха элп а, иштта дош сехьадаккхаран бакъонаш а. Уьш хӀинца вай йовзуьйтур ю шуна. Доккхачу элпаца язйо долахь цӀераш: Тоита, Хьава, Хеда, Алма-Ата, Гуьмс, Терк, Орга, Казбек. Бехкам цӀераш: газетийн, журналийн, книгийн, произведенийн, заводийн цӀераш: газета «Даймохк», роман «Еха буьйсанаш», журнал «Стела Ӏад». Предложенехь хьалхара дош доккхачу элпаца яздо: марха хаза ловзура. Орденийн цӀераш доккхачу элпаца язйо, ткъа цу цӀерашкахь хуьлуш долу орден, дарж, дош жимачу элпаца яздо. ТӀечу седанан орден, сий цӀе йолу орден. Пачхьалкхийн правительственный хьукматийн учрежденийн цӀераш, масала: Нохчийн Республикан дешаран министерство. Сийлахь доккхачу исторически гӀуллакхийн цӀераш хьалхара ши дош доккхачу элпаца яздо. Масала: сийлахь боккха даймехкан тӀом. Лахахь далийна дешнаш дӀасадекъа хьовсий вай шайн тобанашка: Хеда, Ялта, Ӏусман, школа, йоӀ, седа, хи, дада, ПетӀамат, гӀала, нана, Зарган. Долахь цӀераш, юкъара цӀераш. Дош сехьадаккхаран бакъонаш йовзуьйтур ю вай хӀинца шуна. Дош сехьадоккху, дешдакъош духа а ца деш. Масала: олхазар, мел лаша, селхана. Дош сехьадоккхуш цхьа элп могӀанехь дита а, керлачу могӀане сехьадаккха а мегар дац. Масала: яха, декъа мегар дац, оьпа, декъа мегар дац, юург, декъа мегар дац. Дош сехьадоккхуш цхьана дешдекъах лаьтта дош декъа мегар дац. Масала: кор, неӀ, дог, лом, лор, кад, куьг. Дош сехьадоккхуш шала мукъаза элпаш декъа мега. Масала: кӀеззиг, жимма, едда, маккхал. ЦӀей, ден цӀей билгалъен элпаш хьалхарчу могӀанехь а дуьтуш, фамили керлачу могӀане сехьаяккха ца мега. Хьовсур вай масалшка. ШалгӀа элпаш а, дифтонгаш а дош сехьадоккхуш екъа мегар дац. Масала: Мохьмад, Ахьмад, дийнахь, терса, веза, цӀийза, цӀоцкъам. Дош сехьадоккхуш я кӀеда хьаьрк, чӀогӀа хьаьрк шайна хьалхарчу элпех шен дешдекъах къасто мегар дац. Масала: гӀайре, гуьйре. Дашехь мукъаза элпаш юх-юххехь нислахь, сехьадаккхар паргӀат хуьлу. Масала: мерза, доьхка. Цхьана дешдекъах лаьтта дешхьалхе дош сехьадоккхуш екъа мегар дац. Чу вола, дӀаэца, тӀе кхайкха. Чолхе дастийна дешнаш сехьадохуш, церан шай-шайн орамийн дакъош ца дохош декъа деза уьш. Масала: завхоз, Сбербанк, совхоз. ХӀокху предложенешкахь доккхачу элпаца яздинчу дешнийн тидам а беш, дӀаязйийр ю вай уьш. Зарганий, Сахабатий, Яхасий кест-кеста доьшу «Даймохк», «Хьехархо» цӀераш йолу газеташ, «Стела Ӏад», «Орга», «Нана», «Вайнах» журналаш. Хадижата йийшира «Зеламха» а, «Маца девза доттагӀалла» а цӀераш йолу романаш. Далийначу киснашкара дешнаш сехьадахаран бакъонаш а ларъеш, дешдакъошка декъа хьовсий вай. Массарна а ца дуьйцу гина гӀан, харцачу маттаца коч тегалац, дешарх иддарг дохковаьлла. Нахаца дика хилар а ю корматалла. ДӀаязъе хӀара байт. Билгалдаха, даккхийчу элпашца яздина дешнаш. Дош сехьа даккха мегачу кепара дешдакъошка юккъе сиз а хьокхуш. Долахь цӀераш юкъахь а йолуш, кхоъ предложени а хӀоттае. Мерза бу, моз санна, ша безачунна, ламанан шовданал цӀена бу и. Лермонтовс, Толстойс а ладегӀна цуьнга, услара даггара хестийна и. Хьоме дешархой, тахана вай дийцира доккха элп яздар бакъонех а, иштта дош сехьа даккхар бакъонех а лаьцна. Кху тӀехь вай урок чекхйолу. Ӏадика йойла шун.